Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-akini, akka, s les problèmes, comme toujours, ur ẓriɣ ara d acu i ɣ-d-yeḍran diɣenni, akken nruḥ kan ad nebdu, yeḍra-d un problème diɣenni, l'identification logiciel-nneɣ. Donc, voilà, s lferḥ d ameqqran, malgré tout, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen bac ad d-nawit srid akini, anda ad d-nawi, surtout akka d-twalam di le titre, d akini, les recrues, d-nawi ɣef imyuraren i d-tewwi la JSK, wid imi tserreḥ neɣ wid temsefham bac ad fesxen leɛqed-nsen, wid mazal ur d-iban ara lḥal-nsen, ma ad qqimen neɣ ad ruḥen, u diɣen ad d-nawi imahat d acu i f ara d-yawi Ɛacur Cellul, uselway n la JSK, di la conférence de presse i d-itteddun ass n larebɛa yakini. Donc, ad d-nawi un bilan akk général, bɣiɣ ad t-id-nawi akkagi, bac ad nẓer anwa iruḥen, anwa i d-yeqqimen, anwa i umi rnan aseggas neɣ ɛamayen, ad nwali takwit ɣef wayakini. Donc, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, u diɣenni d tagnit anda tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tawim awal ɣef wayen i d-iḍerrun akkit. Ad nebdu kan imahat ɣef la communication n la JSK. Mazal la page Facebook-ines tettaffici-d akkagi, ce contenu n'est pas disponible pour le moment, am akken sɛan aɣbel bac ad terbaɛt la JSK ad communiquer la page-ines. D acu i yellan, ur neẓri ara ar tura, ur d-yeffiɣ ara kra, amer d lebɣi zemren ad d-inin awal ɣef wayakini, d acu i d ssebba-ines, acuɣef ulac la page-akini, zemren ad t-id-awin, puisque sɛan ttawil nniḍen anda zemren ad communiquer d les fans, d wakini, d le compte Instagram, donc, kif kif, akka mi yenna, d acu, d akini ttawin ttṣawar, ttaken ttṣawar, ttaken-d akkit d acu ilaqen, d waki le compte Instagram, donc walit le lien instagram.com/jskabylieofficiel. Donc, ma tebɣam ad twalim, ad ttabɛem d acu isallen i d-tettak la JSK, ilaq ad twalim di Instagram, akka i s-qqaren. Donc, c'est l'occasion ad twalim ttṣawar, surtout ur ttaken ara aṭas n texte, ttaken-d l'essentiel, les photos, akka am ass-akini, lexbar aneggaru i f i d-tehder ass-akini la JSK, d akkenni, donc, Sidi Ṣaleḥ, netta, Yasin Sidi Ṣaleḥ, ad iruḥ, ad yernu ɣer terbaɛt ara iruḥen, amezwaru deg-sen d Watara, Muḥemmed Lamin, Yuba Uqasi, Lyas Ben Yusef, Ɛebderreḥman Mejadel, Muḥemmed Gemrud, Yasin Gnina, Ṭaleḥ Fataḥ, akked Yasin Sidi Ṣaleḥ. Donc, wikini s wudem unṣib dayen msefhamen d la direction n la JSK. Wwin la lettre de libération-nsen bac ad ruḥen ar wanda nniḍen, kul yiwen ɣer wanda ara iruḥ. Gar-asen, bien sûr, yella Yuba Uqasi, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen belli netta dayen ad yerzu ɣer Maṣer. Azay, azay, hakaza. Donc, normalement, ad iruḥ ar Maṣer, ar yiwet terbaɛt umi qqaren Smuḥa Sporting Club. Yiwet terbaɛt i d-innulfan deg useggas 1949, attan tura i la première division, hein, mačči d akellex, attan exactement, vérifier-d ayakini, di la première division, la première, donc, ligue, akken s-qqaren, u teklasi aseggas akini iɛeddan, la saison akini iɛeddan, deg umkan wis 10, le même nombre de points am terbaɛt-nni n Farco, Farco n Maṣer diɣenni, première division, anda yetturar Rezqi Ḥemrun. Donc, ad mlilen ar dihina, ad d-semlilen dihina, taswiɛt a wen-id-awiɣ la blague umaṣri. La blague imaṣriyen sseḍsayen, ta. Sseḍsayent mliḥ. Taswiɛt ad awen-id-awiɣ yiwet la blague, bac, voilà. Ça pour détendre un peu l'atmosphère, ɣef wayen, donc, ɣef wayen d-iḍerrun di la JSK. Donc, nniɣ-awen akkagi, d wikini i d les joueurs libérés, wikini dayen ad ruḥen, ad d-nawi tura, diɣenni ad d-nesmekti kan d acu i d-yellan akkit di juillet-akini, aṭas n leḥwayeǧ i d-yellan, ad tent-id-nawi yiwet yiwet, tamezwarut, ad d-nawi ɣef les recrues, anwi i d-tewwi la JSK, ad d-nebdu, amezwaru deg-sen, qqaren-as Ḥmed Mɛemmri, i d-tettwalim akka dakini, nehḍer-d déjà fell-as, yesɛa 26 iseggasen di leɛmer-is, donc, netta yestenya i 3 snin dakini di la JSK, yerza-d di CSC. CSC yella yetturar, donc aṭas n wid i t-id-icekkren, meɛna diɣenni aṭas n wid i d-yekkaten qqaren-ak le mercato n la JSK ur ifaz ara aṭas aseggas-akini. Sin ɣer-s yella Raḥmani, Raḥmani d waki d-tettwalim dakini, donc c'est la deuxième recrue, yestenya i ɛamayen dakini di la JSK, donc qqaren diɣenni d lɛali-t, d amyurar n lɛali, Raḥmani, donc Cemseddin Raḥmani, netta, wid netta yerza-d di CSC. Wid netta di CSC, mačči ḥaca netta, llan diɣenni, umbeɛd ad nessiweḍ ɣur-sen, ad ten-id-nawi, aṭas i d-wwi les joueurs di CSC JSK. Tewwi-d diɣenni, voilà, donc le joueur espoir akini Redouane Berkane, tewwi-t-id la JSK, c'est un avant-centre, tewwi-t-id deg Uqbu, l'Olympique n Uqbu. Bien sûr, nettmenni-as ad yaf iman-is di la JSK. Terna tewwi-d la JSK, tewwi-d Ɛemran Fayeq, donc c'est la quatrième recrue. Netta, akka tettwalim dakini, yetturar, c'est un avant-centre. Donc, ilul ass n 26 novembre 1997. Voilà, donc, wakini, normalement, c'est la quatrième recrue. La quatrième recrue. Donc, Ɛemran Fayeq, voilà, netta yusa-d lǧiha, ilul di Merwana, di temdint anda ilul, uya d Buxencuc. Voilà, donc il se retrouve dans la même région i d-iruḥen ar dakini ɣer la JSK. Netta iruḥ-d di Magra. Di Magra, mais iɛedda-d ɣef CSC, ula d netta iɛedda-d ɣef CSC. D ayen i d-yerran lwelha-nneɣ, ɛla kulli ḥal, amek akka, mazal un cinquième joueur diɣenni yerza-d di CSC, wakini d Ayman Ben Dawed Abdeljalil, yesɛa 22 iseggasen, c'est un milieu défensif, ula d netta yerza-d di CSC, yestenya yiwen leɛqed n 3 snin. Donc, ḥesbut acḥal, waḥed n rebɛa yemyuraren rzan-d di CSC, aneggaru d Hicam Muxtar. Hicam Muxtar, netta yurar i Taǧennant, i JSM Bǧaya, i l'US Biskra, tarbaɛt taneggarut-ines d yiwet n tarbaɛt n l'Arabie Saoudite, umi qqaren normalement Nnejma. Nnejma, donc yurar aseggas dinna, yeqqel-d ɣer dakini. Donc d wikini i d imyuraren ineggura i d-tewwi la JSK, Ayman Ben Dawed akked Hicam Muxtar. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini, bien sûr, Wagi d les recrutements i texdem pour le moment la JSK, ulac acu i d-yeffɣen nniḍen ar zdat, imahat ad d-yeffeɣ kra, ma yella kra i d-yeffɣen, ad t-id-nawi. Ad d-nini kan, tamezwarut, llan kra n yimyuraren, bac ur ttruḥun ara rapidement, neɣ négocien les contrats de la direction de la JSK, rnan-asen wa d aseggas, wa ɛamayen, wa 3 snin, wikini, bien sûr, d wikini, surfet-iyi, les joueurs prolongés, d wikini, akka d-tettwalim, Boualia, netta yesɛa leɛqed arma d 2026, Souyad Bedreddin alamma d 2025, Fares Neccaṭ alamma d 2028, Ḥadid Muḥemmed Yidir 2028, Buxenc Salim 2025, Buḥkak Xaled 2025. D wikini, donc, wikini prolongin-asen les contrats-nsen. Llan imyuraren nniḍen, bien sûr, Ayt Ɛetman, Ɛlili, Ɛerfi, Ben Belɛebbas, Ben Zayed, Bumecra, Craytiya, Mɛeṭella, Nayt Salem, Uld Ḥemmu, Rǧem. Wikini melmi d-wwḍen, sɛan des contrats arma 2025 neɣ 24, ça dépend. Donc, mazal ur d-nnan ara ma yella ad qqimen di la JSK neɣ ad ruḥen. Ur neẓri ma sen-tserreḥ la JSK, ad ten-tlibiri neɣ ad trézili les contrats-nsen, ur neẓri ara, tagi d tamsalt nniḍen. Llan sin yimyuraren, surtout, neɣ ad d-nini, rebɛa yimyuraren anda ur nefhim ara lweḍɛiyya-nsen, xaṭer yecba-d Rebbi yewweḍ-d leɛqed-nsen ar taggara-ines, di juillet-akini, wikini, donc deg Geṭṭal, Mwaki, Ṣalḥi akked Smajlajik. Smajlajik ur d-yelli ara awal fell-as ma ad yeqqim neɣ xaṭi, mais surtout Geṭṭal d Mwaki mazal ur d-iban ara ma yella ad prolongin le contrat-nsen neɣ ad ruḥen. Amek, ma prolongin-ten, mazal ur d-annonsin ara fell-asen, ur d-nnin awal fell-asen. Voilà d acu i zemreɣ ad as-id-iniɣ ɣef wayen akkit i d-yettilin les réseaux sociaux, aṭas n wid i d-yewten di la qualité de recrutement, aṭas n wid yenwan ad d-awin de grands joueurs. Et encore, d acu les grands joueurs, ur d-qqaren ara, qqaren-ak kan nuḥwaǧ de grands joueurs, mais anwi ur t-id-qqaren ara. D acu, di la presse, ttawin-d akkagi, anda qqaren-d d acu. D'ailleurs, ass-akini, deg uɣmis Compétition, ha-t-a d acu i d-uran: les Kabyles attendent leur star. La JSK convoite Bourdim. D yiwen umyurar ifazen, ɛla kulli ḥal, Bourdim, ur neẓri ara ma ad t-id-tawi la JSK neɣ xaṭi. Ad nuɣal tura sur le plan technique, akken teẓram, ad d-nesmekti kan le DTS tura la JSK, Jamal Mennad, le coach principal, coach en chef, donc d Youssef Bouzidi, akka tettwalim dakini. Umbeɛd, Ayt Ṭahar netta ad iɛiwen Bouzidi, secondera Bouzidi. Nnan-d secondera, est-ce que c'est un entraîneur adjoint? Neɣ ur nefhim ara d acu secondera Bouzidi. En qualité de quoi? Voilà, mais entraîneur adjoint, mais Mohamed Lassat, yeɛni, sersen-t-id entraîneur adjoint. Voilà d acu i d-tenna la JSK, yella wayen ur t-nefhim ara mliḥ. Ar zdat, balak ad t-id-nefhem, balak ad aɣ-t-id-sfehmen. Donc, dakini la confirmation n Zafour, manager général, Karim Chemoun, préparateur physique, et Marzouk Brahimi, secrétaire de l'équipe. Akka t-id-tettwalim dakini. Voilà, D acu i f ara d-nawi tura? Ad d-nawi kan awal rapidement ɣef les deux derniers communiqués i d-tefka la JSK. Aneggaru deg-sen d waki i d-tettwalim dakini, yeɛna timlilit uselway n la JSK Ɛacur Cellul, ass n larebɛa-yakini 2 ɣuct, le 2 août, ɣef 10 di le siège deg uxxam unṣib n terbaɛt, donc di le Fer à Cheval, akken teẓram dinna yella le siège. Donc ad d-yemlil d tɣamsa. Imahat Ɛacur Cellul ad d-iǧaweb ɣef aṭas n teqsiḍin, yeqwa lhedra, yeqwa lhedra autour de la JSK, ataya wihin ad iruḥ, wihin yeddémissionner, y compris ɣef Ɛacur Cellul, aṭas i d-ttawin, mais visiblement, c'est des, kan akka, c'est des sondages i xeddmen kra, bɣan ad ẓren neɣ bɣan ad rwin, ur neẓri ara. Mi meḥsub d acu i heddren les réseaux ɣef wayakini. Donc ad d-tili ass n larebɛa-yakini la conférence de presse, uqbel ayakini wwin-d un communiqué ɣef l'équipementier n le club, wakini, donc de Kappa, la marque Kappa, d netta i nouvel équipementier n la JSK. Voilà d acu i d-ḥawceɣ i wass-akini. Voilà, wen-iniɣ, uqbel ad nemfaraq, ad d-awiɣ awal diɣenni ɣef mmi-s n Ṣaleḥ Larbas, amyurar aqdim n la JSK, yewwḍen leɛfu Rebbi, s-nini kan ad d-ifk Rebbi ṣṣber i Ṣaleḥ Larbas d twacult-is, ad irḥem Rebbi mmi-s, nusa-d ar Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi, yedda deg ubrid i ara neddu, yewweḍ ar wanda ara naweḍ, d wakini i d tagi ssunna n ddunit. Voilà d acu i wen-id-ḥawceɣ ass-akini. Ad ken-ǧǧeɣ kan s kra n quelques images akkagi d'intérêt général ɣef les télécabines dagi i temdint n Tizi Uzzu, lewqat-nsent, akked diɣenni les horaires, les trains gar Tizi Uzzu d Lezzayer. Ad ten-id-twalim, ma tebɣam ad ten-tennutim mbeɛd. Win yebɣan ad iruḥ, ama i train neɣ ad yeddu d télécabine, ad iẓer les horaires, d waki d-ḥawceɣ i wass-akini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Azekka ad d-nawi ɣef la FAF, surtout ma yella-d kra n la JSK ad t-id-nawi, mais en même temps ad d-nawi ɣef le calendrier électoral n la FAF, i d-tettwalim akka dakini, akken teẓram, il y a un calendrier électoral, donc dépôt de candidature ad yebdu ass-akini, yebda ass-akini, donc ɣef 4 tmeddit, dépôt de dossier de candidature, donc le 37 au 13/8, umbeɛd le 14 et le 15, l'étude des dossiers de candidature, le 15, publication de la liste des candidats retenus, le 16 et 17, dépôt des recours, les 19 et 20 août, l'étude des recours, le 20 août 2023, publication de la liste définitive des candidats éligibles, et le 4 septembre, ad d-tili l'Assemblée Générale élective, anda ad xeyyren aselway ajdid n la FAF akked le bureau i ara d-iconstituer, akken teẓram, Sfizef, deg mi ur yessaweḍ ara ad d-yawi amkan di la CAF, yeddémissionner. Llan kra bɣan ad t-ṭṭfen, ad yeqqim, netta yenna-yas: "Dayen, xedmeɣ ayen xedmeɣ, bqaw ɛla xir." C'est bien, c'est tout à son honneur. Il a échoué di kra, ilaq ad yejbed iman-is, bac imahat ad d-iruḥ wayeḍ, ad d-yawi amkan, neɣ ad yejjiri mieux. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ ihi s les horaires des trains akked diɣenni d télécabine. Tanemmirt, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.